Sadia tan sadia lampah tiang sareng Hyang Larang. Sadian tiang sampun polih katunduk sareng Patih Garing, kantos pun kasar. Mati Patih Garing, jangan gitu. Sampun kalah pun. Waduh. Tan sadian titiang Ratu, jenek Ida Anak Sang Guru Sangga Rama ika, duaning kasengguh nglarang Indonesia, méméné bisa ngiak pianak ring sinah bisa ngiak. Waduh. Ya? Wah, sadinane mangkin ditoan-toan. Kote di kanang prawatak di sisian-sisian kuasa. Iya. Lomo kali sing menang, lawan sing tuan kekayu. Bang Hyang Hyang Sida Dua Ratu menjaga Sida Ratu. Nah, ada yang mau aja mengejar. Nendang ini buat sisa dan nedap-dapan deweknya ini. Ai, sangkal yang ajang Ida Betari. Ayo. Dadi prasamu makejang titiang-titiang mémé teka. Sampun sami pun ten purun iwal pun ring pawecana Ratu. Enak patuh matur. Nah, matur-matur Nyai Lo, ajak makejang. Napi mawinan nyikin sisiané mangda tangkil. Para wateking sisian-sisianku kita para sampun. Nah, Nyai, sisia ajak makejang. Lah, mangke wakaken tali atemaga wurung makrene sira tuan. Jani melang-melang dingahan pawecanan Ida Betari. Mapan tan sipirang ritual seraya sira tuan. Kira tengah kayun Betara ini. Ora mangke sira Prabu Raden Gusti kanang bangsa kayun ini. Prabu Raden Gusti, ya kelewat. Wani angsulaken ri kolamar sira. Kami main putih nenek kepain kebayang-bayang kau angsulaken ke jagat kita. Waduh, iya. Memujuk itu maluan perikanan sedera pemandangan. Rehaken kawisésan rubena. Jadi kemau nyai netra pepajangan. Apa kebisan nenek bedeangan itu? Bang, wong coba jagat yang lain. Makaning sida menanti kunang. Paguyangan warak wajib. Bang dadi paguyangan warak jagat Erlangga. Adi apa? Matur kita masih tuan dengan. Masih tiang naik sanggup, sing. Nah, dab-daban, dab-daban, Luh. Pang macihna, pang ngubaktin nyai. Pang sing pocol nyai kanggo sisia uliné pikiran. Pang sing pocol lunas lingsuran rahina. Aduh, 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 aduh.